O lea ua maui le pogisa, ae totō ifo le malama o tauleleia. Ua utu le siuamoa, ae fisaga le laulai e faafuata lenei aso fou. Malo le sapaitali, leai e le i gasegase le toelau, auā ua aso tasi le vasa ae fotulupe le vaa. E le aso o lou saolotoga, le aso o lou tutoatasi Samoa, le aso e manatua ai le alofa saili malo, lea ua taumua lelei ma tuta i nuu manaia. Le Atua e, ia viia lou suafa e faavavau. O lou alofa matou te tau atu i le taeao, ma lou faamaoni matou te tau atu i le afiafi. E i ai le taofiga, o le mapuepue ma le tumatila o lenei aso, o le a malele i ai le Ao Mamalu o le Malo, e agatonu ai le paia o le atunuu. Tau ia ina matou faatalofa ma ofo alofa atu i le paia o Samoa, o lo o maimoa ma faafofoga mai i lenei taeao fou i tafa e fia o le atunuu ma le kelope. Malo le soifua laulelei ma le lagi matafi. Ua taga ese lenei tausaga i le polokalame mo le faamanatuina o le 58 tausaga o lou Malo Tutoatasi, ona o le puipuiga mo le atunuu lautele mai aafiaga o le faamai oti ua aafia ai nei le lalolagi, le Koviti-19. Ua ae ai se tofa i le Kapeneta ma se fautuaga a le Komiti o Tapenaga o le faamanatuina o le 58 tausaga o le Malo Tutoatasi ina ia faaaoga masini ma alaata ma upega tafailagi e molimoli atu ai i maota ma laoa o Samoa aemaise le mamalu o le atunuu o lo o papaaao i le lalolagi atoa le sauniga mo le faamanatuina o le 58 tausaga o lou Malo Tutoatasi. O le saoasaoa lea o tomai o tama fanau o Samoa ua i ai nei, ua mafai ai ona tapena le sauniga o lenei polokalame tuufaatasi mo le sauniga o le tutoatasi o lenei tausaga. E tamua atu le polokalame i le faasilasilaga faalauaitele mai lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, e aloaia ai le faamanatuina o le 58 tausaga o lo tatou tutoatasi, ma ou te faitauina. Ona sosoo ai lea ma le sauniga e faamanuia ai le atoaga o le 58 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa, ua saunia e le Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi i Samoa, Susuga Faulalo Leti. Ona see atu lea i le Maota o le Ao Mamalu o le Malo mo lana malelega. Ona see atu loa lea mo le sisiina ae o le tagavai o le Malo Tutoatasi o Samoa i Tiafau i Mulinuu, o le a faatinoina e le Afioga i le Sui o le Fono o Sui Tofia, le Afioga Le Mamea Ropati Mualia. Usi mai lau faafofoga. I le suafa paia o Iesu Keriso, le ona le malosi uma lava, le alofa e faavavau, ona o le pule aoao i le lalolagi, e i ai lea i le Atua na o ia, e afio i mea uma lava, ma o le pulega e faaaogaina e tagata o Samoa i totonu o tuaoi na faasinomia mai ana Tulafono o le tofi e paia tuufaasolo. Ona ua faaalia e Taitai o Samoa le tatau ona avea Samoa ma Malo Tutoatasi e faavaeina i luga o le talitonuga mauaa faakerisiano ma tu ma aganuu o Samoa, ma ua tamau i le faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, o Samoa o le atunuu kerisiano e faavae i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ona o le Fono Faavae e avea ma sui o tagata o Samoa na taliaina ma faamaonia ai le faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa i le aso 28 o Oketopa 1960. Ona o lenei faavae na taliaina e tagatanuu uma o Samoa i se fesili na faatuina ma faamaonia i le palota lautele sa faia i le aso 9 o Me 1961 e i latou o 21 ma sili atu o latou tausaga. Ona sa faamutaina e le Fono Tele a Malo Aufaatasi i le aso 7 o Iulai 1961 le feagaiga o le tausia o Samoa i lalo o le vaaiga a Malo Aufaatasi ma e amata faamamaluina lenei tulaga mai le aso muamua o Ianuari 1962. Ona sa malilie tagatanuu o Samoa e faatauaina faaletulafono lo latou faavae i le aso muamua o Ianuari 1962, ma ona ua talafeagai ona faamanatuina lenei tulaga e sili ona taua. O le mea lea, o au o Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, e tusa ai ma aiaiga o le Vaega 23(1) o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, ua ou faasilasila aloaia atu nei, ia faamanatuina le 58 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa i le Aso Gafua, aso 1 o Iuni 2020. Faia i lalo o le sainiga ma le faamau faailoga a Samoa i lenei aso. Sainia, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo. Ia viia le Suafa o Iesu e amata mai nei lava e oo i le faavavau. Samoa e, omaia tatou tapuai atu i le Atua, se i o tatou tatalo. Afio maia Agaga Paia e i o matou loto, e mafai ai ona matou tapuai atu ia te Oe i le agaga atoa ma le faamaoni lava. Ia paia lava Oe Iesu i o matou ola, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene, amene. O le a tatou vivii i le viiga ua saunia e le aufaipese, le pese 7, ua manaia ma lelei lo tatou atunuu nei, 7 le viiga o le Atua. Ua manaia ma lelei lo tatou atunuu nei, ua tumua i mea taua, o mea ua foaina fua. O mea aoga ia i tatou, e tupu ai le ola fou, ola fou. Ua manaia ma lelei, ua manaia ma lelei lo tatou atunuu nei, atunuu ua tumu ai i mea taua, o mea ua foaina fua. O le alofa ua maua ai le vao mea ua vaai i ai, ua pogai mai i le Atua lo tatou Tamana muamua. O le ua matua tumau i le alofa faavavau, faavavau. Ua manaia ma lelei, ua manaia ma lelei lo tatou atunuu nei, atunuu ua tumu ai i mea taua, o mea ua foaina fua. Se a se taui e tusa ai ma. lelei lo tatou atunuu nei, atunuu ua tumu ai i mea taua, o mea ua foaina fua. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua e lo matou Tama, o le Atua oe ua faavae ai Samoa, o le Atua soifua pea o ananafi o le aso e oo lava i le faavavau. Ua e tuuina foi le ola ia Samoa, o le ola matalasi, o le ola e faavavau, o le ola e mafai ai ona matou tali atu i lau foafoaga paia. A ua e toina foi ia Samoa measina o lau gagana aemaise o le aganuu, atoa ma le siosiomaga ua fai ma tofi o Samoa. Viia lava oe le Atua, viia lava oe nei e faavavau, faavavau lava. Ua matou faafetai i lou alofa tunoa, ua faaolaina ai Samoa ma le lalolagi uma, e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii. Matou te faafetai ona o lou filemu, atoa ma ou manuia ua folafolaina mai, matou te maua e ala i le faatuatua ia te oe lo matou Atua. E le faagaloina i la matou tatalo le agaga faafetai i o matou tuaa ua mavae, o e ua tofafa mai tia, sa latou finauina lo matou saolotoga, o lenei ua matou oaoa ai Faleseu, a ua saa ai manuia e ala i lou alofa ma au faamanuiaga. Ua matou faafetai le Alii e, ua toa Samoa i ou aao, ua malu Samoa i lou alofa ma au faamanuiaga, mai faamai ma mea faigata o le ola, ua fai ma mea tau faafefe i lou atunuu. Faafetai tele i lou laveaiina o Samoa, faafetai i mea uma ua e saunia mo lou atunuu. Faafetai i lona sami, i lona fanua, o lona vao, o lona laueleele, o lona vanimonimo, o mea ua e aumai e fai ma tofi o Samoa, matou te tali atu ai i o matou manaoga i lea aso ma lea aso. Faafetai tele le Atua i mea uma lava ma au faamanuiaga mo i matou. Faamagalo Samoa, auā ua matou soli feagaiga pea ma oe lo matou Atua. Faamagalo o matou taitai. Faamagalo lo matou le taliaina o lou fetalai mai ia i matou, ina ia faapea ona matou savavali i le saolotoga moni ua e faasaolotoina ai i matou. Faamagalo i matou uma lava taitoatasi, e le gata o taitai o le atunuu, o le Malo, a o taitai o le Ekalesia, ina ua matou le faamaoni i lo matou valaauina. Le Alii e lo matou Atua, silasila mai ma le alofa, ma e faamagalo mai lou atunuu. A o la matou tatalo, matou te tuuina atu o matou taitai ia te oe le Alii e, le Palemia ma le Kapeneta ma le Palemene, ia e foai ia i latou le tofa poto, atoa ma le faautautaga mamao, latou te silasila ai i manuia ma mea lelei e atinaeina ai Samoa mo a taeao. Ua matou valaau le Alii e, ia maua e i latou le amio paia mai ia te oe, ma ia faia mea uma i le alofa ma lau amiotonu e taitai ai Samoa i ala e te finagalo ai. Ua matou tatalo ma valaau le Alii e, alofagia ou Ekalesia Kerisiano i Samoa nei, atoa ma le momoliina o le mau, ina ia tumau Samoa i le faaolataga, aemaise o le saolotoga ua e faasaolotoina ai matou. Ia e faamaopoopo Samoa faamolemole, aemaise o nei taimi faigata i faamai ma mea o le olaga ua faafelavei lo matou ola. Faamolemole le Alii e, ia malu Samoa i ou aao, ia maopoopo Samoa ia te oe, ia faia lou finagalo, ae aua lava o matou loto. Manava mai lou agaga mo i matou, matou te sii faatasi ae ai, ma sisi faatasi le fua o le saolotoga, le fua o le manumalo, aemaise o le saolotoga ua e faasaolotoina ai le lalolagi. O la matou tatalo lea ua ala i lou suafa Iesu, le Alii ma le Faaola, ua matou ole ma valaau atu ai. Amene, amene. Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma Minisita Lagolago, lau Afioga i le Faamasino Sili ma alii ma tamaitai o le Faamasinoga, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, members of the Diplomatic Corps po o sui o Malo mai fafo, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo, le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, le paia o Samoa o lo o faafofoga mai i maota ma laoa ma so o se tafa o le lalolagi. O paia aua Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E ofo alofa atu i le maleifua mai o le atunuu i faguga malie i lenei taeao matagofie, i le lagi mama ma le soifua laulelei. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Kovana o Amerika Samoa ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua. O paia aua le Pulega Faatonu, le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, le Fofoga Fetalai ma le Peresetene ma sui mamalu o Maota e lua o le Fono Aoao Faitulafono a Amerika Samoa. O paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua, afifio Faatuiolemotu, alaalatai tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele. Ae matau mamalu uma i paia silisili o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, o le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Samoa, o lo o faavae ai lo tatou Malo Tutoatasi. E le sa na teufolau e ta fesilafai i le ao, lea ua tuta i nuu manaia. Lafo ia le taula i malolo, se i faailo i lagimalie le viiga o le Atua, aua o Ia sa tu taumua i tai sou, ua taialaina le tatou faigamalaga. Ua faiva ese lenei tausaga i sauniga mo le faamanatuina o le 58 tausaga o le tatou Tutoatasi. O lo o tatou i ai nei i ituaso faigata ma maaleale ona o puipuiga o le atunuu mai le faamai o le Koviti-19. E le o toe po malae i mafatiaga ogaoga ua feagai nei ma le lalolagi ona o le pepesi o lenei faamai ma fano ai le toatele o tagata ma ua solovi ifo ai tamaoaiga o atunuu uma. Peitai o Samoa, o lo o saogalemu pea i le puipuiga malu a le tatou Matai Sili. E afua lava foi ona lape le tatou faatautaiga ona ua tatou faatamala i le musumusuga lilo a le Agaga Paia, lo tatou Fesoasoani Sili, a ua taaina i tatou i tuunanau o le soifuaga faaneionapo i le le usitaia o lapataiga o le faautautaga tatau. O le ala lea ua faatino uma ai sauniga o le Tutoatasi o lenei tausaga e faaaoga ai masini ma alaata faaneionapo e momoli atu ai i le atunuu o lo o silasila maimoa ma faafofoga mai le faatauaina pea o lenei aso iloga i lo tatou talafaasolopito, le aso o le Tutoatasi. Samoa e, o upu faavae o lenei aso, o lo o momoli mai e upu tomua o le vii o le tagavai o le tatou Malo Tutoatasi. Samoa tulai ma sisia lau fua, o lou pale lea. Vaai i nā fetu o lo o ua agiagia mai, o le faailoga lea o Samoa ua mafai na e tautai. Ua 58 tausaga o lou Malo Tutoatasi mai le Atua. E te alii o aiga Samoa i le saofaiga a Malo uma o atumotu tutoatasi o le Pasefika. O ai na mafua ai? E mamae le fuga matagofie o Atasi, e mou le tafa felofelo o Tafailagi, e tafia le malosi ma le poto o le tagata, peitai, o le mataisau, o le silisiliese, o le pule aoao, sa ia tautai ma faatonufolau i lau folauga. O lona alofa tunoa o lo o taui ma talipupuni ai si o tatou atunuu i matagivale o le soifuaga nei. E manatua ai foi ma le agaga faafetai le tauasaina mai o le tatou Malo Tutoatasi ma lona faafoeina e o tatou tuaa ma o tatou taitai mai le amataga seia oo mai i le aso. Ua tupu le atunuu ma lona atinae, ma ua niuali galuega tetele e tua i ai tupulaga o nei ma ielua. Ua siitia maoae le tomai o tamafanau a Samoa latou te faatonutonu, faufautua ma faafoe le Malo, mai tumavae uma o le tamaoaiga, i le lago ma sooula ma le pulega mamalu a alii ma faipule, augafaapae, saoao, faletua ma tausi, ma le malosi o nuu. Ae a le sao tele o le aufaipisinisi tumaoti e lalago faatasi ma fuafuaga a le Malo mo le atinae o le tamaoaiga. Ae matua le tuu i faiva faaositaulaga i le galuega a le aufaigaluega totofi a le Atua, o lo o tatalo ma talosia faiva o Samoa i aso uma. O le tatou sa e fautele, aua o Samoa ua fesauai gafa, sootuli ma sootauau e fai sao i le soifua manuia o le atunuu atoa. Faafetai le galulue ma le tautua atunuu, faamalo le pale, malo le faatoatoa. O galuega lelei uma ua faatino e le tatou Malo ma ana Matagaluega ma Faalapotopotoga, faapea Ekalesia, pisinisi ma Faalapotopotoga Tumaoti, o afioaga ma alaalafaga, o fanau aemaise le mamalu o Samoa o lo o papaaao i atunuu mamao, ma tauave ai pea le igoa pele o si o tatou atunuu o Samoa, ia tatou noanoa ia mo le viiga o le Atua e faavavau. E momoli atu foi le faamalo ma le faafetai i a tatou paaga mai fafo i lo latou fesoasoani mai pea ia Samoa i so o se auaunaga o lo o latou faatinoina. O lo latou sao i le atinaeina o Samoa i so o se vala, o lo o vaavaalua ma le Malo i galuega aua le manuia lautele o le atunuu. Ia saga faamanuia le Atua i lo latou agalelei. Ia tatou tatalo foi mo le faamafanafanaga a le Atua ma Lana faamalologa i le feagai ai o latou atunuu ma le faamai o le Koviti-19. Le atunuu e, e ui ina ua tatou i ai i nei vaitau faigata, ia mau pea lo tatou faatuatuaga i le Atua. O auupega ua tuuina mai e Iesu Keriso, o le ao o le Ekalesia mo e faatuatua ma talitonu ia te Ia, o le tatalo ma le anapogi, ma le viiga e le aunoa e tuuina atu ia te Ia. O le faavae papa lea e le maluelue, e faamanatu mai ai pea ia i tatou pe afai e taaliligia matagi le moe ma le osofai mai o luitau o le ola nei. Oi foi ina tetele a pesega ma finagalo e lagalaga i nisi taimi, pei a nunu ai le toau, e matua lava i le oo. Aisea? Aua o tu ma aganuu a Samoa e faavae i le alofa ma le faaaloalo. Samoa foi, o le atunuu e faavae i le talitonuga kerisiano ma e tautau faaaliali le Atua i ona upufai o aso uma. O lau tatalo, ia i ai le filemu o le Atua i lo tatou atunuu, faapea le lalolagi atoa. Ia tatou tatalo foi mo Isaraelu le nuu filifilia o le Atua, na soifua mai ai Iesu Keriso, lo tatou Alii ma le Faaola. o le numera 19 o le faamai o le Koviti, a feliuai ona maua lea o le numera 91. Ona ou aumaia ai lea o le mau o le fai Salamo i le lautusi e 91 e faapea, e te le mata'u i le faamai e fealuai i le pogisa, ma le mala e fano ai i le aoatea. E pauu se toafe i ou tafatafa ma le mano i lou tu taumatau, ae le taitai ane ia te oe. Aua o le Alii o le tatou malu ia ma lo tatou olo, na te laveaiina i tatou i le faamai e oti ai. Samoa e, tatou tumau i le paolo o aao alofa o Iesu, tatou te malu ai. Ia faamanuia tele le Atua i le tatou atunuu. Ia manuia le faailogaina o le 58 tausaga o lou Malo Tutoatasi Samoa. Soifua.